bagsak na bad boys. Di paagi sa sulat ang akong nabatyagan, taniin mo manabatian ang akong ginasinggitan nga ikaw lang nga babae nga akong higugmaon. Kagakon palang gaon tani sa kanta nga ini ikaw na ang malipan sa kada oras nga tanan nga kita gaop danay. Akong gid nga ginahimo nga ikaw mangin malipay para mabalan mo man kung ano sa kabuhi ko. Kay do hindi na matakos ang kaluyag ko sa imo, kapang lalabo sa ibabaw kag ikaw ang ginadayaw kag pila na ni katuig wala man gyapon kahabaw. Kaysa akong kurason ikaw lang nang nagalabaw, bisan ano himuon ko dagway mo lang ang ginadyabaw. Hindi man puti galon kag hindi man putigon ang tanan mo nga ginahambal akong gid na iyat kumanon sa adlaw sa Valentine's. Kita ang maghaksanay akong gid nga palawigon ang atong pagugdanay. Adlaw ko kung ikaw ako'y masilan 100% nga kurente daw ginigos ang kilat ang utok ko kag kurason tigin pagwa ko sa sulat. Nagtadlo nga akong lakas ang ikaw ako'y makilala ng ikis nga padulong ka sa nagang imo ginbasla. Ako lang nga ginpailway ginsiligo kang gidas pa ng sagbot para magtaway pang lakaton ta sa dalan. Way na may makaguba sa aton pagugdanay sanggam gadugay mas ganamit ang sabor daw tanduay. Batas ako nga panulay hindi gidya kasaler sa angel nga kung maglagay daw gabarak nga pusel. Sini nga bulan sa Febrero simula nga akong oras forever na taupot hindi magulang nga daw posas. Kay ako para sa imo ang ikaw para sa akon mapapriso na ko basta sa imo nga kurason. Ikaw lang suluhon ko, ikaw kada ko ang mag-ugdanay. Isang damo ko na sa palibot mga panulay. Hindi kita magpa-apekto kag hindi magbulaganay. Kay ikaw na ang gusto maupot sa panimalay. Adlaw sang pag-ipusoon, ikaw akong palipayo ng imong orason. Hindi ko naya pag-ilason. Kay hindi nga tinion palang dao manilagi kung ako imo maupot ako ang imo haligi. Kita mag-ugdanay sa kasubuman o kalipay. Hindi magpuy-anay basta hugot ang kapitanay. Walang katagid ka, di na kinanglan pakisingyat. Ako mapalapit para sa imo ihutek. Kay ining nag-ipusuot simulang nag-apitek. Kay sa imo sigurado itis ko pa ang abogado. Kabuhitan ni pagpalanggao, hindi mo na niya paguli. Kay ikaw ang nagpasanig sa dulong ko nga alagyan. Ikaw ang nagpabago sa akon nga kasalanan. Silinga adlaw sa paghigugma ipakita ko sa imo nga handa ko yung sakripisyo ang tanan-tanan sa imo. Taning di kagid matakan sa akon nga pamatasag langgaon mo gid ko ha. Hasta gid sa katapusan magtyagaan mo gid bala na ikaw walang gao. Hindi tagid kaya pagbaylo biskan damo nagbawa sa kalbunan nga ini ikaw lang gid ang lalaki nga gintuga para sa akon. Hindi nakapagkalimtan biskan sa kamatayan. Kaya ko ang imo bahay kag ikaw ang akong laki nga akong palanggaon nagubala. Hasta gid sa katapusan kaya ko rin nagkapatin nga hindi mo ko pagyaan. Sa akon ay grasya sa
kabuhi ko nagapaumpaw sa problema. Tanan ako hindi na kaya para lang halungan ng babae nga nagapapitik sang akong duga. Sa imo na nabatyagan, sobrang nga kasadya, hindi laog-laog ang iyatan ko nga pagpalangga. Wala may magbago sa atong pagugdanay. Ikaw ang suga, ako nga ligis ang atong panibalay. Talipusuon ko sa imo lang ang hindi magkabala. Kagugma ko nga matuoran, kag ginapromisa nga ikaw ako nalungan nasta sa uli. Kag sa akong kalibutan, ikaw lang ang babae sa adlaw sang sagipusuon kita. Mga lipay nagbago ang tanan, kag ikaw ang nagpataway sa madulong nga naligat gingaan mo ka sana. Ikaw ipapato kag wala sa atong makapabulong. Di nga alaw sa takipuso